Central UMC regular activities. Weekly worship services. Regular Sunday school schedule. Daily morning devotion. Daily evening prayer. Regular Bible study schedule. Basketball fellowship. Married couples fellowship. Outreach ministries. Anything goes with DJ Happy. Our social media accounts.
Naindaklan ti Apo, ket maikari ang maidaydayaw, iti syudad ti Diyos tayo. Itinasantuan abantay na. Nangato ken napintas ti bantay Sion, apagtaingan ti Diyos. Ti syudad kinaindaklan nga ari, mangyeg ti rago iti sangalupungan. Tumakder tayo amin, ket kantayin tayo iti hindi panagdayday. Agkararag tayo. O bendito ken managayat nga amami, o Apo Diyos, adda kami manen iti daytoy nga kanito, o Apo Diyos, nga humamangken ka si papakumbaba, o Apo. Iti ingkang panagdaydayaw manen iti daytoy nga aldaw, o Apo Diyos, dalusam iti puso ken panunot mi, o Apo Diyos, iti panangawat mi, iti mensahe ti biag. Nga isu, o Apo Diyos, nga mangpabaro, o Apo, iti rag-o ken regtami nga agtultuloy nga agservi ken ka. Bendisyonam kad nga rod, Apo, daytoy nga panagdaydayaw mi, o Apo Diyos, manipod iti pastor mi nga mangipaay iti mensahe ti biag, o Apo Diyos, iti koro ket kastamet, Apo, kada kami amin. Uray pay dagiti kakabsat mi nga dayti online, o Apo Diyos. Palubusam ka di iti Espiritu Santo mo, Apo Diyos, nga aggaraw iti babaet mi. Tapno iti panangawat mi iti daytoy nga mensahe ken bendisyon, Apo, agsubli kami iti dagiti pagtrabahuan mi, dagiti balbalay ken iti community mi, o Apo Diyos, nga awit mi daytoy ket isumet, o Apo Diyos, iti ingkam ibingay kadagiti amin nga makasalamuha mi iti daytoy nga lawas naman yan. Dagitoy, Apo, ti dawat ken araraw mi tinasantuan nga nagan ni Apo mi nga Jesus. Amen.
Sinunat ti Propeta Ezra, O Diyos ko, mabainak unay amang itangad iti rupak ken ka, nangat-ngaton ngem ti ulo mi dagiti agrurutap a basol mi, ket tumuknoda sa dilangit. Maawis ti tunggal maysa kakabsat iti daytoy nga kanito ti oportunidad nga impay ni Apo tapno dumawat tayo ti pamakawan na si papakumbaba ken nga daan panagyaman tapno kidawen iti pamakawan ni Apo babayen tinaulimik nga idadatatag tayo iti sangwanan ni Apo bayat ti panagtukar ti organo. Agkararag tayo, pakawanin na kam kadigiti panawen adida kayo ingkan kano. O Apo, nang parnuay kam kadigiti bukod mi, apigsa ken tiwagas ang mga ramid kadigitoy abanag. Pakawanin na kam iti panamati mi, nga masapul nga agbalin kam anatangken ken dominante kadigiti kagagalag mi. Pakawanin na kami, tanagbalin kam manangim bubukudan. Agyaman kam iti panangwayawayam, kada kami tapno maisalakan kami. Babaen ken Kristo Jesus nga Apo ken manubot mi. Amen. Amen. nga mangurur kadagiti sagot nga agpaay iti paaramid iti multipurpose building.
Naimbag nga aldaw titunggal maysa kanya tay kakabsat iti daytoy nga Domingo ket sapay lakuma ti talna ken parabor ni Apo Dios ti pagkalob ti ipaay na titunggal maysa kanya tayo iti daytoy nga umuna nga Domingo iti Komperensya Anual 2024-2025. Kayat ko nga kablaawan titunggal maysa kanya tayo nga ada ditoy uneg ti sanktuaryo tayo. Kablaawan nyo mamut kita kaabayo kakabsat kita dadtayon tilikodan nyo kumustahin nyo tapos kastak mamamuyo met isuda no mampay na duma-duma nga diso ti lugar tayo wenno probinsya ket mayat no mairupaan tayo met isuda ano kastak sinabat tayo ket amamu tayo mamat titunggal maysa kanya tayo ken kastamet kadigiti adda kadigiti online nagyamang kami ti panakipasetyo nang nangruna kadigiti adda ije probinsya ken kastamet kadigiti adda ije balasiw taaw agyamang kami dagiti adda ije abroad ket kidawi mi man nga sapulin nyo man ije Central United Methodist Church paki-like yu man dijay tapno kasta ket amin dagiti services tayo nang nangruna ti gimong tayo dito Ilocano ket paki-share and post yu man DJ agdama nga live streaming tayo iti daytoy nga kanito. Tapno kastagat maamuan dagiti kalugaran tayo nga Ilocano nga adda ti gimong dagiti Ilocano ditoy Metro Manila, ditoy Manila nang nangruna ditoy Central UMC. Ket sapay la kumata iyawis yo kadagiti amin nga kakabsat tayo nga kailokanuan. Ken kastamet nga kablaawan tayo man dagiti umuna nga gundaway nga makaumay dito iglesia tayo. Kaya't kuman nga bigbigin ti presensya ni Pastor Edgar Medenilla. Ayan, kidawek man ken kastamet kini Ma'am Edith, kini Elchi Bless, kini Elaika Joy. Ayan, kidawek man ti panagtakder na kaya ikarkararagan tayo man nga isu ti pastor da Ate Malu ijay Santa Maria Pangasinan. Ayan, nagyamang kami pastor ti kadayo ket isuda ket panawan da tayo dito lugar tayo umay da ijay balasiw taaw ket ijay met ti nangayaban manen ni Apo Dios kanyada kasmay sa nga pamilya tapno sa rin nga agserbi met ijay sa dino man ti nang ibaunan ni Apo Dios kanyada. Ken kastamet nga diaman tayo met dadtoy ni kabsat nga Jackie Reese pastor taga from Cainta Rizal. Ayan dadtoy ni kabsat na kan kidawin tayo man ti panagtakdir ken kastamet ken Pierceville Palakay. Gyamang kami ti kadayo dito igimong tayo ken kastamet kini Mrs. Geraldine Alvarado dati ba toy kakabsat kido yung panagtakdiryo. Ayan nagyamang kami iti kadayo ket sapay la kuma nga bayat ti kadayo anyaman dagiti gandatyo dito yung Manila ket saan nga daytoy ti umuna ken maudi nga makadwada kayo dito gimong ti gimong tayo dito Ilocano service dito Central United Methodist Church. Ket kastamet nga kablaawan tayo dagiti amin nga agkasangay iti daytoy nga lawas. Adda kakabsat dagiti agkasangay tatna no addaman kakabsat kablaawan da kayo iti nagasat nga aldaw ken kastamet kadagiti nakaabot ti anibersaryo dagiti kasarda. Ket sapay la kumatag tultuloy nga bendisyonan na kayo, repiten na kayo ti maymaysa nga ayat kas agasawa ti panakaabot yo iti maysa nga tawen manen kadagiti biagyo kas agasawa. Gyamang kami unay kanyayo. Wen kakabsat gapu ti daytoy nga umuna nga Domingo ti komperensya kidawek man ni kini fiscal desk tapno kastak iyam ammo iti maysa manen kadagiti baro nga pastor tayo nga partner tayo dito Central UMC tapno kastak ma'am ammo tayo ti maysa kadagiti trabahadores ni Apo dito Central UMC kasbaro nga imbaon manen ni Apo babaen ti komperensya tayo ket kidawin tayo ni fiscal desk nga iso ti magyamam mo. Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat
Pudno launay nga napnuan iti ragsak ti puso tayo amin, iti panang lukat man yan, panagrugi ti barbaro nga komperensya tayo, adda pay laeng kada tayo, iting ingutan tayo nga pastor, i-welcome back tayo man kakabsat, ni Pastor Genesis Galiansa, kasamit ken ni Teacher Medi, Yaman kami, Apo. nga Galiansa family. Ayan, nagyaman kami launay kini Apo Diyos, adda pay laeng. Inikanda tayo pa iti more time with our beloved pastor. Ket kastamit kakabsat nga kayat kuman nga i-take daytoy nga opportunity tapno i-welcome tayo iti barbaro nga member iti ministerial team, isu iti ma-assign iti Vesper ken kastamit iti GCC EPSA. Ket tapno mamamu tayo iti barbaro nga pastor tayo, isuna ket naggapu wenno naiyanak ijay Malabon, Rizal or Malabon City. Ket itilas nga assignment nakakabsat hangko nga basain amin and but he has been to a lot of churches and tilas kakabsat nga naging destino ni Pastor ket ijay Kaunlaran Village UMC Caloocan. Ket kuman kakabsat nga i-welcome tayo ni Pastor Joey Conanan kastamit iti family na ni Ate Sally ken iti Balasang da. So Pastor Joey Conanan. Ayan. Ket dawatek man nga rod kini kabsat Engineer Angelo Sadora tapno maikararagan. Daytoy barbaro nga konferensya ken iti barbaro nga pastor tayo kastamit ken ni Pastor Genesis. Agtakder tayo amin kakabsat ket extend tayo man iti ima tayo kada pastor. Agyaman tayo kakabsat iti daytoy nga gundaway. We welcome you Pastor Jen, we welcome you again and Pastor Joey, welcome iti antero nga familyayo. Agkararag tayo kakabsat ket dagiti makabael nga mangingato ti ima tayo, ingato tayo man para kadakwada. Bendito ka ken managparabor na indaklan ka o Dios, iti bibiyag mi ken iti biyag ti iglesia. Ket Apo bigbigan mi ti kinaimbag mo, agsipod ta inbaon na kami iti naduma-duma awagas, inbaon na kami Apo iti naduma-duma nga misyon. Ngem Apo pinilim dagitoy nga kakabsat mi, pinilim ida Apo nga ibaon iti daytoy Apo nga kongregasyon, iti daytoy Apo nga nanummo nga iglesia. Tapno iti kasta mangiwanwan iti arban mo ditoy, Central United Methodist Church. Dawaten mi Apo nga si kakaditi mang tarawid-wid kadagitoy nga kakabsat, dagitoy nga ingungutan mi nga pastor. Karaman da Pastor Rani Jacinto, karaman da Pastor Lito Onilia, agyaman kam kadakwada o Dios iti bibiyagda, agsipod ta saan mo ida nga binaybayan, ken kastamot o Apo nga sinabat mo dagiti kasapulan da. Itultuloy mo nga rod Apo nga ited kadakwada sa batem dagiti kasapulan da o Dios. Makipag nakakadikan niya da kadagiti peggad ken lasong-lasong iti biyag. Si kakad Apo ti mang tarawid-wid kadagiti kasapulan da. Tulungam ida Apo nga agbalin nga nasantuan nga pastor. Isu Apo nga mangiwanwan kada kami iti na espirituan ken iti dalan Apo nga agturong iti pagariam iti pagayatam. Tulungan na kami met Apo kas laiko miyembro iti Central United Methodist Church amang suporta kadakwada. Ikan na kami Apo ti gondaway tapno mang suporta kadagiti kasapulan damet, kadagiti amin nga mabalin mi nga maitulong iti panagbiag da o Dios. Si kakad Apo ti mang bendisyon kadagiti anak da, kadagiti kakabagyan da, agsipod Apo ta pinilim ida ket ambu mi nga sikat mang sabat kanayon kadagiti kasapulan da. Agsipod ta indedikardan Apo ti biag da kadagita imam ket si kalaengen Apo iti kamang ken saklang da. Agyaman kami, agragu kami, ket dagitoy Apo ti pakidawat mi ken panagyaman mi panagdayaw mi, iti napatag-unay anagan ni Jesus. Isu o Dios, sika nga master, sika nga leader, dagitoy nga papastor mi, dagitoy ti dawat ken kararag mi. Amen. Welcome po sa Central United Methodist Church.
Ayan, nagyamang kami, fiskal, ken kastamit kini engineer, ti panangikararag, ken panangiyam amo kanya tayo. Ken kastamit, kakabsat, into no Domingo, kadagiti amin nga opisyales ti iglesia tayo, maawis kayo to nga sa hangkay pelagaw awid, kalpasan ti Ilocano service tayo, ta isomat ti installation, dagi baro, nga officers tayo ti conference year 2025 ket aramidin da ito iti English service ken kastamit nga kidawek man kadigiti tunggal may sa kanya tayo nga ada iti pagsuratan di likod dagiti apu ko yo anak yo wenno da kayo mismo ket ada ti honor da, ada ti award da, naglipas da, naggraduate da, tapno kasta ket mabigbig kayo, ket maramid ito no 21, iti panang bigbig kadagiti amin nga anak tayo nga naglipas. Ken kastamit into no 20, kidawek met iti panangikarkararagyo, iti daytoy aramid tayo ti National Bible Quiz Grand Final, ket ditoy Central UMC ti pakaaramidan na. Ket maawis kayo nga makipaset ag buya ket datay balasang ming buridik iti grand finalist tayo nga irepresenta na ti Philippine Annual Conference into no daytoy nga grand final ket di datay met anak ni DS Cruz iti senior level ijay Northwest met tinaggapuan na. Ken kastamet nga kidawek dagiti anak yo apu ko yo nga madama iti VCS tayo ket ti oras ti Ilocano service madama iti church-wide VCS tayo iti daytoy nga iti tunggal Domingo. Awan ti VCS tayo agraman kadagiti lawlaw tayo kadagiti outreach tayo gapo ngamen tattaket baro nga conference year ket into no March April ngaminen ket agsubli kanon di dating school year. Iso nga no agkaroon ti VCS tata madoble no ka into no summer nga minen isunto mati another nga bakasyon dagiti ubing iso nga napagkaykaysaan da nga ti VCS awan tatangem dagiti anak tayo kas miyembro ti maawis nga makidaray iti daytoy VCS tayo kat tunggal Domingo ken into no sumaruno nga tawen during the summer iti VCS tayo. Yaman kami ket ni Apo Dios ti mangbendisyon ti tunggal may sa kanya tayo. Iti nasantuan na surat, ket maadaw iti may kadwa nga libro iti Korinto, kapitulo 10 ket 2, manipod iti may kadwa nga bersikulo aging gana 10. Amamok ti may sa Kristiyano ana ipangato iti may katlo a langit. 10 ken 4 atawenen tinapalabas. Jaklaing ammo no si babagi anapan wenno saan. Ti Diyos laeng ti makaammo. Ulitek, ammok ana ipangato daytoy a tao ijay paraiso. Kas na sa ukon, jaklaing ammo no si babagi anapan wenno saan, ti Diyos laeng ti makaammo. Nangyegna sadyay dagiti banag adi mabalin asaritaen, asaan kuma asawen ti tao. Iti kasta ipasindayag ko daytoy a tao, ngem saan ko nga ipasindayag ti bagi. Malaksid dagiti banag amang ipakita iti kinakapsot ko. No kayat ko ti agpasindayag sa anak amay sa amaag, tapudno ti sasawek. Ngem sa anak nga agpasindayag, gaputadyak kayat nga adda mangipagarop, anangat nga toak ngem tinakita na nga inaramid ko wenno nangyeg na asinaok. Tapno sa anak nga tumangsit gapu kadagiti adu ana isang sangayan abanag anakitak, na ikanak itinasaem asag sa gabaen nga ingkabil ni Satanas, amang parigat kanyak, tapno jak agtangtangsit. Namitlo ang nagdawatak iti Apo, nga ikaten na kanyak daytoy. Ngem insungbat na kanyak, umanayen ken ka ti parabor ko, tanapigpigsa ti pan nakabalin ko no nakapsot ka. Ngarud maragsa kanak unay, amang itangsit iti anyaman a kinakapsot ko, tapno mariknak ti panalaknib, ti nakabalin ni Kristo. Gapu ken Kristo awan anyaman na kanyak no nakapsutak, no mapagpabainanak wenno agsagabaak iti rigat.
Awan anyaman na dagiti panakaidadanes ken didigra a paglasatak. Tanapigsaak iti kanito a nakapsutak. Amen. Kidawek man ti panagtakder, ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaibasa, ti ebanghelyo, manipod ti surat ni Marcos, ti kapitulo, may kainim nga kapitulo, versikulo may isa aging ganat sa nga pulo, ket talo, ket kastoy ti mabasa tayo. Pimanaw ti Jesus iti dayta nga lugar, ket nagsubli iti ili na. Simurot ken kuana dagiti adalan na. Iti aldaw ti panaginana napan anang isuro iti sinagoga. Adu dagiti tattao sa jay. Nasdaaw da amin nakangeg ken kuana. Sinaludsod da sa dino iti nangalaan daytoy a tao kadagitoy. Kasanong ti pannakagunod na iti kasta a kinasireb. Kasano a nakaaramid ti milagro. Saan aya nga isu ti karpintero nga anak ni Maria ken kabsat da Santiago, Jose, Judas ken Simon. Saan aya ang nagnaed ditoy kadagiti kakabsat na a babae. Dagitoy ti kinuna dagiti nang dingeg ken kuana gapu iti siddaaw da. Iti kasta inumsida ni Jesus. Ket insungbat ni Jesus kadakwada, mapadayawan ti propeta iti sa dino man a lugar, malaksid iti ili na, kadagiti kabagyan ken familyana, awan apulos na aramid na a milagro sa jay, malaksid ti panang paimbag na iti sumagmamano a masakit, babaen ti panangipatay na iti ima na kadakwada. Mas daaw unay gapu itaawan pamati dagiti tattao, napan ni Jesus anang isuro kadagiti nang likmot barbaryo. Inayaban na dagiti sangapulo ket dua nga adalan na. Ket imbaon na ida asag dua. Inikan na ida iti pannakabalin amang paksyat kadagiti dakis nga espiritu. Binilin na ida di kay mangitugtugot uray anya. Tinapay man wenno bayon wenno kwarta kadagiti bulsayo. Sarukod laing ti itugot yo. Agsapatos kayo ket umanayen iti maysa a kagayo. Innayon na pay iti sa dino man a lugar nga adda mangawat kada kayo agyan kayo iti dayta nga balay aging gana ti ipapanaw yo iti dayta nga ili. No dumteng kayo iti lugar nga awan umawat ken dumngeg kada kayo pumanaw kayo ket pampaged nyo dagiti tapok kadagiti saksa kayo kas balaag kadakwada. Napan nga rod dagiti adalan na ket ingkas kasabada dagiti tattao a masapul nga agbabawi da kadagiti basbasol da. Pinaksyat da iti adu a demonyo. Sinapsapuan na ida tilana kadagiti adu a masaksakit ket naimbaganda. Diyos ti mangbendisyon ti tunggal may sa kanya tayo ti pannakabasa ken pannakadingeg ti nasantuan asa sa una. Amen. Amen. Biagapu ama ipay ito'y kararwag kas panang ted mo jay den at baybay
Diyos ti mapadayawan, ti nangyigan tayo nga mensahe, babaen kadagiti koro tayo. Gapu ta daytoy ti umuna nga aldaw, Domingo iti baro nga komperensya. Kaya't kuman nabasahin kanyayo manipod ti surat ni Propeta Isaias, ti kapitulo 43, versikulo 10, 8, ket kastoy ti mabasa tayo. Ngem kuna ti Apo lipatin nyo dagiti napalabas apasamak. Diyo panpanunuten dagiti naramid idi ununa. Kitain nyo ti baro abanag nga aramidek. Mangrugin nga agparang. Makita tayo itan. Mga ramidak iti dalan iti letang. Sadyay ikankantayon to dagiti ubog iti danom. Kakabsat ken Kristo, iti daytoy nga aldaw ti kabuklan nga United Methodist Church sa anlaing ditoy Pilipinas, no di ket ti intero nga lubong, isu iti nasagraduan nga panangrugi iti baro nga tawen iti komperensya. Dagiti trabahadores ni Apo, naiyakar man wenno saan. Agyaman tayo iti Apo, iti naglabas nga conference year, ket kas ti teksto, lipatin tayo dagiti palabas nga pasamak, ket babaen ti pagtitinulong tayo, suporta ken kararagyo, kadagiti pastor, wenno diakonesa yo, ken tunggal maysa iti likudan, kadagiti pagkurkurangan tayo, sirarag-o tayo kuma amang ituloy iti baro nga tawen nga addaan ti sangsang kamaysa, nga espiritu ti panagserbi. Kakabsat kayat ko nga itagay iti Apo, iti kinamanagayat na, iti biyag tayo kas maysang trabahadores ni Apo wenno pastor. Ti bendisyon na no pampay adda dagiti pagkurangak, adda dagiti karit, iti panagserbi ken Apo. Ket iti daytoy nga Domingo, rugyanak, iti may kas sangapulo ket siyam nga tawin ko, kas maysa nga pastor ti United Methodist Church. Daytoy ti may kalima nga distinok ti lasod ti 19 years. Ti umuna nga distinok nagbayagak ti 3 nga tawin, ti may kadua nga distinok nagbayagak ti 2 nga tawin, ti may katlo ket 6 nga tawin, ket sakbay nga may yakarak ditoy 6 nga tawin. Ket agyaman nakmenin ti gundaway nga impaina, ket daytoy met ti may kadwak, nga tawin ko, iti daytoy nga iglesia tapno idangulwan, iti kongregasyon tayo, iti serbisyo tayo, iti gimong tayo, kadagiti Ilocano. Amok nga amin tayo, ket maysa kadagiti tarigagay ko, ket mapaspasayaat ti iglesia, nang nangruna nga ingkam matalek na kanyak. Mapadpadakkel, tapno agbalin akas adalan saan laing ko mga miyembro ti tunggal maysa kanya tayo. Rumang ay ti biag dagiti tunggal maysa nga miyembro, tapno kasta usaren na kayo nga agbalin nga bendisyon kadagiti sabsabali, babaen ti panakipasetyo iti iglesia tayo. Ket dagita ti karkararag mi, kas maysa nga trabahadores yo wenno pastoryo. Ket iti daytoy nga baro nga tawen, iti komperensya anual, ti dawat ko kakabsat, daytoy kuma ti panawen apan nakapabaro. Panawen tapno kastakit, panawen ti meditasyon tayo, nga addaan rikna kuma, nga addaan tayo kuma tinamnama. Tapno kasta, ikumit tayo met, dagiti biyag tayo nga addaan pamati para iti misyon ni Apo kadagiti biyag tayo.
Kas ti binasak kanyayo nga bersikulo, kayat ko nga isentro da ito iti pan nakabaro, ken panangabrasa tayo kuma, iti baro nga banag nga aramiden manen ti Diyos kadagiti biag tayo kas maysa nga iglesia, kas maysa nga komunidad, dagiti Ilocano iti daytoy nga iglesia. Nga kayat nasawin, isukuma ti mangiwanwan, mangipalagip, tapno kasta sang kamaysa tayo nga agtrabaho, uray kadagiti kariregatan nga kasasaad ti biag ti tunggal maysa kas namati ken adalan ni Kristo. Adda dagiti tallo nga banag nga kayat ko nga ibati iti tunggal maysa kanya tayo kas maysa nga napabaro nga adalan ni Kristo iti daytoy nga baro nga komperensya annual. Umuna kakabsat ti kari ti Dios amang pabaro. Kitahin nyo man dagita kaabayo kakabsat no napabarudan wenno daan da pay laing kakabsat. Aging gana tatta daan da pay lang. Di na mo agpabaron. Salakas jay kuma, ya. Oo. Ket tunggal may sa kanya tayo, amok nga tarigagayan tayo ti mapabaro. Saan laing nga napisikalan, nudi ket aglalo ti na espirituan nga biag tayo, nga babaen ti espiritu nga imbaga ni Propeta Isaias, ipasigurado ti Diyos kadagiti tattao na nga aktibo nga agar-aramid tapno mapabaro ken mabalbaliwan ti tunggal may sa kanya tayo. Di ba? Dahil tama ti ibagbaga ni Apo. Ti dawat na kanya tayo kumakit mapabaro tayo kas may saan nakipagkaysa ken Kristo. Ket sapay dagitoy ti makita ti tunggal may sa kanya tayo nga isut mangitukon kada tayo tapno madaan tayo itinamnama. Tapno mas nalawlawag ti masakbayan manen nga impaay na kanya tayo kas maysa nga gimong iti daytoy nga baro nga komperensya annual nga impaay na kanya tayo. Amoy o kakabsat, ibingay ko lang kadagiti kapadasak kas maysa nga pastor. Ado dagiti amoy o matibiyag ti pastor, adta ni Pastor Medinilio, ado ti karit. Ado dagiti bambanag nga no dadduma hantay nga malapdan nga no dadduma masubok ti tunggal maysa kanya tayo kas maysa nga adalan saan lang nga kanyami oray da kayo kas maysa nga miyembro wenno adalan ni Apo Dios kadagiti ministerial. Aglalo kadagiti dadakkel nga iglesia kakabsat, oray kadagiti babasit. Nga talaga adda kuma iti agtultuloy nga napasnek nga panang trabaho, babaen ti tulong dagiti laiko tapno kasta dagiti amin nga miyembro ket makitabunuda kadagiti amin nga aramid. Rumangay ti tunggal may sa kanya tayo tapno kasta masustiner dagiti kasapulan ministeryo iti kabuklan ti iglesia tayo. Ti panangikomit tayo kadagiti bagi tayo tapno kasta maiwanwan dagiti biag tayo. Ket dagita ti kararag mi. Kas maysa nga pastor, maysa kadagiti responsibilidad mi, siyempre word, sacrament, service, ken na duma-duma pay nga aramid nga impaay ni Kristo kadagiti biag mi kas maysa nga pastor ken kastamet kanyayo nga laiko. Adda dagiti incommit ni Apo Dios nga aramid nga impaay namet kanya tayo. Ket sapay la kuma tamaaramid tayo, tilikudan kadagiti pagkurangan tayo, ti grasya ni Apo ti ikumit na, ti ipaay na, kadagiti biag tayo. Iso nga, kas na pabaro, datayo kuma, datayo pa'y nga ta, nga Ilocano, akas pinabaro ni Apo, mamati kayo, nga pinabaryo na tayon. Amoyo, dagiti Ilocano kakabsat, datayo ti imununa nga, nagbalin nga, maysa ka, dagiti imununa nga, nagbalin nga Metodista. Iso nga, datayo ti imununa nga, mas napabaro. Kaslakas jay kuma. Tada tayo ti kaadwan nga Metodista nga Ilocano ti dipa ti intero Pilipinas. Dagiti naggapo iti norte nga kaadwan ket dagiti kailyan tayo
datayo nga Ilocano. Numampay kung kuna tayo kuma, ti dawat tayo, numampay ti panagkita kanya tayo kadagiti sabali, saan tayo kuma nga nakirmet, ngem naparabor tayo babaen kadagiti, daton tayo, suporta tayo, iti kabuklan ti iglesia tayo. Kitain nyo man, nagita kaabay no, nakirmet, kakabsat, pay lang. O, di ba? When no naparabor isunan. Amok, nagiti Ilocano, naparabor, malagip ko hindi, kaya anak-nak namin ti pastor, kakabsat. Iji probinsya, umuli, naging miyembro. Di ba? Kasi di ba, pastor, iji probinsya. Kugtaran da, datay lata ti biskwit. No naarimbangaw, ay amuda ti aramidin dan. Di ba? Kasi di Ilocano. Dagijay ti tatak tayo nga Ilocano. Amudan. Ay ngimno awan ti uni na, ay kaya amuda ay adupay. O, dagijay kasjay ti isot naparabor tayo. Kas maysa nga adipen ni Apo natulnog tayo. Kas maysa nga disipulo kumakakabsat, agbalin tayo nga gaming ti uneg ti iglesia tayo. Nga kuna ti Ingles asset tayo saan nga liabilities. Gaputa na pabaro tayo, babaen ti bunga ti Espiritu, ket agnanaed kanya tayon ti bunga ti Espiritu, ket saan nga ti kinadirep ti lasag, ti makita kadagiti biag tayo. Ket sapay la kakabsat, siyak ken kada tayo amin, ikagumaan tayo, nga mapabaro tayo, kas maysa nga adalan ni Kristo, tilikudan kadagiti pagkurkurangan, pagbiddutan tayo, ngamin, ti grasya ni Apo, ti agtultuloy, nga gargaraw kadagiti biag tayo, tapno mapabaro tayo. May kadwa, panakaawat kadagiti baro nga banbanag nga aramiden ti Diyos kadagiti biag tayo. Agtalinaed kuma iti kinaregta, tina espirituan a biag tayo. Nalakalaeng iti maawanan gapu ti okupado tayo kadagiti biag tayo. Dagiti karit ti biag aglalo no mailiw tayo iti aramid ti Dios. Ket no di tayo marikna asaan nga ni Apo ket aggargaraw kadagiti biag tayo. Agtultuloy lata kuma nga maawatan tayo nga ti Dios ket aggargaraw kadagiti biag tayo. Agar aramid ipreparana ti biag ti tunggal may sa kanya tayo. Numampay ti panagrik na tayo, ket saan nga agparik na, nga gargaraw, ngem amuyo, maawatan tayo kumakas na pabaroken Kristo, nga agar aramid ni Apo Diyos. Kadagiti banag nga saan tayo nga maawatan. Ngem ti Diyos, ipaay na, dagiti banbanag nga kiddaw tayo, ti umno nga panawen. Kitain tayo ni John Wesley, nga isot nang ipasdek, iti metodismo, iti laksid, kadagiti damo, apan nakidangadang na, at dati panagduadua na, nagtalinaid, asilulukat ni Wesley, iti panangiwanwan, ti Diyos ti biag na. Ket, makaparagsak, ti kapadasan na, iti Aldersgate, nga babaen iti dayta nga aramid nabalbaliwan isuna ken kastamet ti ministeryo na. Isuro na tayo iti kapadasan ni Wesley at kitain ti agdama kasasaad tayo ket bigbigin tayo iti nadyosan nga plano ni Apo Dios kadagiti biag tayo. Ket datayo kuma mabigbig tayo met. Ti aramidin ni Apo Dios kadagiti biag tayo. Ken ti may katlo, adda kumati panagtalek tayo ken Apo Diyos. Agtalek tayo. Maragsakan na kamang ipakaamo kanyayo kakabsat, nga han nga ti average tayo, ti attendance, ket nasurok nga 160. Ket sapay la kumata, umadupay tayo. May isa kadagiti target mi, kas ministerial, gumato pa iti 15%, mano ti 50% ti 160. Mga nasurok nga 20, dumakdakil tayo kumapay. DJ aramid tayo, DJ impaayda nga kas
budget allotted kanya tayo nga 2.7 mga kakabsat. Ore kas kasano dandani tayo naabot. Naka 2.5 tayo mat kakabsat. Haang kadi nga ti Apo Dios babaen ti panagtalek tayo ket agar aramid kadagiti biag tayo. Dumakkel kumati pan nakaawat tayo kadagiti karit kas gundaway ti panagduras ti panispirituan a biag tayo. Irepresentar na akas ti let-ang kuma kadagiti biag tayo, kadagiti panawen, arigat, ken kinaawan, ti sigurado ti biag tayo, numampay kasta, inkari ti Diyos, nga mangaramid, iti dalan, ijay let-ang. Kadagitoy, akarit, apanawen, ket adda ti gundaway, nga impaay, ni Apo Diyos, akarina. Tapno kasta, adda iti panagduras, kadagiti bibiyag, ti tunggal may sa kanya tayo. No mampay dimalyasat tayo itinapalabas nga COVID-19, adu dagiti napukaw kanya tayo, gaming sanikwa ken kabibiyag tayo, ngem agyaman tayo, tanapudno ni Apo Dios, gapo ti panagtalek tayo ken kana, no mampay ti panagkita tayo, ketlet ang dagijay nga kapadasan. Agyaman tayo, tadi na tayo binaybayan ni Apo Dios, no mampay, kadagitoy nga likudan nga kapadasan at dati panagtalek tayo. Ket amok kas jay mataramidin ni Apo Dios kadagiti biag tayo. Isut gapo na nga rod kakabsat, awisen ta kayo nga kitain tayo ti aramid ni Apo Dios. Agyaman tayo ti kinamanang nga asi, ti kinaparabor, ken panangiwanwan na titunggal may sa kanya tayo babaen ti ayat ken grasya na. Kadagiti biag titunggal may sa kanya tayo. Isot gapuna nga awisik titunggal may sa kanya tayo. Nga tiintay panangrugi manen iti daytoy nga baro nga tawen ti komperensya. Paregtain tayo titunggal may sa kada tayo. Ikumit tayo ti biag tayo kadagiti aramid ti uneg ken ruar ti iglesia tayo. Luktan tayo dagiti biag ken puso tayo kadagiti baro nga aramiden ti Dios. Tapno kasta, umaddang tayo, nga adaan pamati, ket agtalik tayo, iti karina. Tapno kasta, mapabaro tayo. Kakabsat, ikari tayo nga rod kinapo Diyos, nga mabalbaliwan, mapabarbaro tayo, masapol nga agtalinaid tayo, tina espirituan, tapno makita tayo, ti aramid ni Kristo, kadagiti biag tayo. Agtalek tayo, ti Diyos kadagiti narigat a panawen, ken mangiturong iti panagduras ken baro a pangrugyan kuma kanya tayo. Sapay la kuma kakabsat, iti daytoy nga umuna, nga Domingo iti baro nga komperensya. Dawat ken kararag ko, ti agtultuloy nga pannakipasetyo, ti agtultuloy nga pasetyo ti kadagiti amin nga aramid ti iglesia tayo. Tapno kasta ni Apo Dios ti may tag-ay kadagiti bibiyag tayo. Ket adupay dagiti kararwa nga maisirek tayo iti iglesia na babaen kadagiti biyag tayo. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Padayawam ti Apo, babaen, iti panangidatag mo, ken kuana, iti kasayaatan nga apit mo. No aramidem ti kasta, mapnonto, dagiti kamalig mo. Ket agliplipias tot, iti arak, dagiti burnay mo. Kakabsat, idaton tayo, dagiti apagkapullo, karkari, ken datdaton, na pagyaman iti altar. Maawis tayo met nga mga ramat, iti online banking, babaen, iti bank account, ti Central United Methodist Church, ana iparang kadagiti screen tayo.
Tuy sagot nga yegmi, nagtaud ako kwa, mintalek mo kada kami, dakam ti agaywan. Kami nasagot mo, ay wan mi apod no, ket no pagyaman ited mi, karag sa puso mi. Amen. Agyaman ka maapo kadagiti kinabak ng kadagiti parabor ngayon paay mo. Kaspaset ti panagdayaw mi, ken panangikumit mi kadagiti biag mi, idatag mi, dagitoy, kastamet kadagiti sagsagot mi, ket mausar kadagiti aramid ti iglesyam, parukpok mo met, tinananay nga bendisyon kadagiti anak mo, tap nagtultuloy damet nga bendisyon ti sabali. Itinagan ni Jesus. Amen. Kidawik man, di panagtakder, di tunggal may sa kanya tayo kakabsat. Ti apo at dakuma kada kayo, Kastamet ken ka. itagayo dagiti puspuso yo, Itagay ni ida iti apo. agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Rumbeng agyaman, ken nagdaydayaw tayo. Isot may tutop na imbag ken may parbeng akanayon ken sa dino man ti agyaman ken ka ama aman nakabalin amin na marswa ti langit ken daka. Inaramid na kami akas asping mo ken impuyot mo kadakam ti anges ti biag. Uray pay idi tinalikodan da ka, ti ayat mo nagtalinaed nga awan baliw na. Winayawayaan na kam, ti pan nakatagabo ken basol, inaramid mo iti tulag, asikalaing ti Diyos mi, ket nakisasao ka kada kami babaen kadagiti propeta, ngarod dakam amin at taom dito'y lubong ken isuamin abuy-buyot mo, anay langitan, dayawen mi tinagan ken agtitimpuyog kami amang ikankanta. Santo, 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 Diyos. Piling, langit ket nagasa Apo, nasantuan ka, ken bendito ni Jesucristo nga anak mo, ken kuana imparukpok mo, itin espiritum tapno, ikasabana tinaimbag adamag kadagiti na panglaw. Mangiwarnak ti panakawayawaya kadagiti balod, ken maisubli ti panagkita dagiti bulsek. Mangwayawaya kadagiti na irurumen, ken mangibunannag iti tiyempo, nga isalakan mo dagiti tattaom. Inagasan na dagiti masakit, pinakan na dagiti mabisin, nakipangan kadagiti managbasol. Babaen ti panagtutuok na, ipapatay na, ken panagungar na, impaskay mo iti iglesyam. Inya dayo na kam iti panakatagabo iti basol, ket patay, ket nangaramid ka iti baro atulag, babaen ti danom ken ti espiritu. Idi muli ni Apo Jesus sa dilangit, inkarina nga agtaeng kada kami akan kanayon, babaen ti espiritu ti sasaom ken espiritu, iti daydi arabii nga impaay na ti biag na kadakam, nangala ti tinapay. Nagyaman ken ka, pinisi-pisi na ket inted na kadagita adalan na ket kinunana, alain nyo, kaninyo daytoy ti bagi nga impaay ko kada kayo. Aramiden nyo daytoy akas pakalaglagipan nyo kanyak. Idi malpasen ti panangrabii, nangala ni Jesus ti kopa, nagyaman ken kaken inted na kadagiti adalan na ket kinunana, uminom kayo iti daytoy, dakay amin. Daytoy ti darak ti baro atulag anay parukpok, aramidin nyo kada kayo ken kadagiti adu iti pamakawan kadagiti basbasol yo. Aramidin nyo daytoy amasansan, akas pakalaglagipan nyo kanyak.
Ngarod, kas pakalaglagipan, kadagiti naramid ni Yesu Kristo, idaton mi, dagiti bagbagimi, ti panagdayaw ken panagyaman, kas nasantuan si bibiyag adaton, makikaysa ken Kristo kadakam, nga impakaamumi ti misteryo ti pamati, Kristo natay, ni Kristo nangungar, o may tumanen. iparukpok mo ti Espiritu Santo kadakam na tipon-tipon, ditoy ken kadagitoy asagot ti tinapay ken arak. Aramidem ida kadakam iti baro ken dara ni Kristo. Tapno agbalin kami abagi ni Kristo iti lubong. Asinubot iti dara na. Babaen ti Espiritum pagmaymaysaen na kami ken Kristo. Iti maysa ken ti ministeryo ti lubong agingga ti umay ni Kristo ti maudi apan nagbalegi. Ket makipagrambak kami ken kuana iti nailangitan a padaya. Gapo iti anak mo ani Jesu Kristo, ti Espiritu Santo, iti nasantuan nga iglesia, kukwam amin adayaw ken gloria man nakabalin nga Ama, ita ken ti agnanayon. Amen. Sangsang kamay sa tayo nga basayen. Amami, Ada sa dilangit, dayaw dayawin mo, kumati nagan mo. Umay kumati pagariam, maramid kumati pagayatang. Kas sa dilangit, kas tamit, ito'y daga, itet mo kadakam, ito'y taraon mi, itinaldaw. Ket pakawanen na kami, kadagiti utang mi. Akas met panakawan mi, kadagiti nakautang kada kami. Ket di na kami yeg, ti pinakasuliso. Lodiket, isalakan na kami, itidakes. Amen. Gapu da ti maymay sa tinapay, datayo no pay adu, ket paset ti maymay sa nga bagi, nga aglakam tayo iti maymay sa nga tinapay. Ti tinapay apisyan tayo, ket ti pakairamanan tayo ti bagi ni Kristo. Ti kopa, pagyamanan tayo, ken makipagpaset tayo ti dara ni Kristo. Amen. Agtugaw tayo kakabsat, maawis ti tunggal may sa kanya tayo, kidawen tayo, nga punwen tayo, dagiti amin nga pius, tapno kasta kat sangsang kamay sa tayo, ket mapalis to tintay panaglakam, tinasantuan, nga sakramento, iti komunyon. Kakabsat, maawis tayo amin, ti lamisan ni Apo Diyos, ket silulukat, ti tunggal maysa kanya tayo. Kadagiti amin, nga agtarigagay, nga si papakumbaba, nga agyaman, ken dumawat, ti pamakawan ni Kristo, may kayo, nga si papakumbaba, ken nagdayaw, ken nagyaman tayo, ken kidawen, ti pamakawan na, tapno kasta, tultuloy, nga ni Apo Diyos, ti mangbendisyon, ti tunggal maysa kanya tayo. Kinuna tinasantuan asurat, no uminom tayo iti kopa, iti bendisyon, ama nagyaman tayo iti Diyos, di tayo kadi nairaman ti dara ni Kristo, ket ti tinapay apisyen tayo, di tayo kadi nairaman met ti bagi ni Kristo. Kakabsat tinasantuan a komunyon ni Apo, ket saan amay papan daytoy iti taraon para kadagiti bagi tayo. Babayen ti panaglakam tayo iti daytoy nga sakramento, bunanag na ti tunggal may sa kanya tayo, ket isimbolo na daytoy ti pananglagip tayo iti bagi ken dara ni Kristo, nga nagsakripisyo para kadagiti basbasol tayo, tapno may salakan tayo. Kayat na asawen, imbes nga dusain na tayo, kadagiti nagkurangan, nagbiddutan, ken nagbasulan ti tunggal may sa kanya tayo. Gapo kadagiti basbasol nga naaramid tayo ken kuana, agyaman tayo ti grasya na. Gapo ta binayadan ni Jesus ti gatad, dagiti basbasol nga inaramid tayo ken kuana. Ket datayo, ket imawat ti wayawaya ken kuana, ket dayta ti parabor nga impaay ni Kristo kadatayo kakabsat. So pagyamanan tayo iti ayat ken parabor ni Kristo kadagiti biag tayo. Ket sapay la kuma nga ni Apo Dios ti mangwayawaya kanya tayo, mangpabaro, mangpalbalbaliw ti tunggal may sa kanya tayo, kas imawat iti daytoy nga sakramento. Tumakder kayo, ket sapay la kuma, tani Apo Jesu Kristo, ni Apo Diyos,
Ibaon na kayo nga buyugan ti panagtalek, may mangibingay ti sauna, kadagiti sabsabali, tapno adupay ti may salakan, akas kadatayo nga imawat iti karina. Tinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. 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 Tuloy-tuloy, ngawisin na kayo ti Apo. Masidig kayo kenkwana, awatin niyo ti bunga ti kinamanagayat ken kinadakkel ti puso ni Kristo kada kayo. Kakabsat ken Kristo, adda kayo iti sango ti Apo. Nakaparentuming kayo, tapno balbaliw nga dawaten kanited ni Apo kada kayo, dagiti amin nga araraw ti puso yo. Ti Dios, saan tayo nga mabalin nga sukaten ti kinamanagayat na kada tayo, agsipod tati ayat nga inted na kada tayo, ket iso da bendisyon nga agnanayon nga kadwa tayo ti Apo. Lagi ben tayo, dagiti banbanag ngayon ni Apo kada tayo, ket kadagiti pananglagep tayo, kadagiti banbanag nga kinamanagayat ken kinadakkel ti ayat ni Kristo kada tayo. Sukaten tayo, dagiti nga banbanag, ket isubli tayo ken kuwana, ti pamadayaw, agsipod, ti kinadakkel ti ayat na kada tayo. You are here in front of this table, kneeling in front of the Lord Jesus Christ. And the one thing that the Lord assures for all of you and for all of us is that this element, this body and blood of the Lord Jesus Christ that He given for all of us, daytoy ti simbolo, ti ayat ni Kristo kada tayo. Kanen, inimin tayo, ket balbaliw nga tanggapin, ken awatin tayo. Dagtultuloy nga bendisyon ti Apo. Agsubli kayo kadagiti tugtugaw yo, ket kanayon masalwadan na kayo ti Apo. Amen. Sa umaga pong ito ay muli tayong inanyayahan ng Diyos sa Kanya pong dulang. At malugod nating pakatandaan na ang dulang na ito ay para po sa ating lahat. Walang hamak, walang dakila. Lahat ay pantay-pantay. At kung paano din sinabi ni Apostol Pablo, walang hentil, walang Hudyo. Lahat ay maaring lumapit sa ating Panginoon. Ito po yung kaparaanan ng Kanyang pagtawag para sa atin. Ating pakatandaan palagi na ang Diyos ay nag-aantay sa atin sa pamagitan ng Kanyang dulang. At maramdaman po natin na sa pamagitan din ng pagtanggap ng mga elemento ng Kanyang sakramento ay nangungusap siya para sa atin. The ministry is given to us by Christ. It is upon our shoulders and it is up to us to accept and to continue living according to the virtues being taught to us by Christ. May the living Word through Jesus Christ be upon us, and may our Lord Jesus Christ speak to us as we remember, as like what Apostle Paul said, do this in remembrance of me. We are doing this because we remember Christ. We are doing this because we love Christ. We are doing this because we love the Church of Christ, which is the United Methodist Church, and we love the Lord God who has given us Jesus Christ to die accordingly for your sins and my sins, for our sins, and for the salvation of the entire world. May this moment that we are partaking the sacrament be a great reminder for us that the love of Christ be upon us, that the love of Christ be within us,
And as we go on our daily lives, may the blessings of Christ through the Father, Son, and Holy Spirit be with us. Amen and amen. We encourage everyone to take part of this sacrament of the Holy Communion. Brothers and sisters in Christ, it is always a reminder to us that this sacrament of the Holy Communion is a means of grace coming from our Lord Jesus Christ. We remember what He did 2,000 plus years ago when Jesus died on the cross to save us from all our sins, of which every time we gather together and remember this sacrament, we remember the body, the blood, the sacrifice, ultimate sacrifice of our Lord Jesus Christ, who gave His life for us as a ransom from our sin. It is a privilege as communion stewards and as lay to serve the Lord in this endeavor. And as you go, remember that Jesus loves you, and in return, you love Jesus more because He is your Savior and your Lord. Arise, remember that Jesus loves you. Amen and amen. Agkararag tayo. Agnanayon nga po impaimi di panagyaman ken ka, gapo iti daytoy ano santuan ang ministeryo. Panangidaton mo iti bagim para kada kami. Papegsahin na kami ang mapaan ti lubong, babaen ti bilig ti espiritu, tapno maidaton mi ti bagimi, kadagiti sabsabali. Itinagan ni Kristo Jesus nga apo mi. Amen. Sa pulti apu, pigsat kinagtutubo, kaya't naiserbiyo. Isu ti ulidayo, ni Jesus amanok biag natin na itaton, agapo kadatayo. Maawis kayo kakabsat, sino man nagitikayat ng dumatag kinapo, tapno kararag, may kararagan, maawis kayo. Bayat ti palangkan kanta tayo, iti umuna nga estropa, maawis kayo dito sangwanan, tapno may kararagan kayo kakabsat. Pinakabaelan nyo, ken kwa na iserbiyo. Sige, kararag tayo kakabsat.
kararag tayo. Agyaman kami, o Apo, iti daytoy nga kanito, nga impaay mo, tapno sang kamay sa kami nga agdayaw. Kaya ti paragrugimi, ti baro nga konferensya, agyaman kami manen, ti gundaway, nga kasmaysa nga iglesia, ken gimong, ket inika na kami, ti pribilehiyo, tapno kasta, ket dayta nga gundaway, ket mapagserbyanda ka, o Dios. Agyaman kami, iti biyag, ti tunggal maysa, kadagiti anak mo, anyaman dagiti gandat da, anyaman dagiti aramid da, kadagiti negosyo, dagiti trabaho da, o Apo, dagiti mangikarkararag, iti trabaho, o Apo, ikam kadi iso da, ipaay mo, o Apo, mangusar ka kadagiti sabali nga kakabsat mi, tapno dagitoy nga dawdawat ket maipaay. Dagiti ada sa gubanit na, o Apo, idatag mi keng ka, o Apo. Tultuloy may nga ikararagan ni Mami Luz Ramirez, ken ni Tatang, ni Nanay Anita, o Apo, awan kanya nga nakarwarin di hospital, agyaman kami, magtultuloy mo nga papigsain. Mami Ching, numampay adayo kanyami, kayan kastamet, dagiti da dumapay, nga paset, ti pampamilya, gagayem, ken kababagyan, nga dati nadagsen, nga saksa gubanit, problema, o Apo, si kakadi, ti makikaadda, kanyada. Idatag memet, ti biyag ni Pastor Edgar, Medinilio, ti paragbiyahe damanen, iti Balasio taaw, ti nangayabam kanyada, kas maysa nga pamilya, tarigagayam mi nga sika, ti mangsalwad kanyada, bayat ti preparada, o Apo, ken kastamet ti panagbiyahe da. Bendisyon na met, dagiti pamilyada nga mabati da, dagiti naganak, kabagyan, ken gagayem, ken kastamet kanyami, kas maysa nga trabahadores ni Apo, si kakaditi mangsalwad kanyana. Ado dagiti kayat mi nga kidawen, o Apo, ng bendisyonam dagiti nakaabot ti panagkasangay da, dagiti anibersaryo, dagiti adar araraw ken kidaw da ken ka, o Apo, si kakaditi mangted nga siraragsak ken ipaay mo nga adaan na parabor nga ayat mo, Apo, numampay ada dagiti pagkurangan mi ken ka. Wen Apo, ado dagiti kayat mi kidawen, ngem ammom dagiti kasapulan, ammom dagiti indawat mi ken ka iti daytoy nga kanito, ket sangsang kamaysa kami nga mangidawat, Apo, nga sapay lakuma ta impaay mon ket ami naawat min dagitoy nga karkararag mi ken ka, o Apo, ket agyaman kami iti bendisyon mo, agyaman kami ti ayat mo, agyaman kami tagtultuloy nga panakipabarom panangbalbaliw mo kadagiti biag mi. Pakawanen na kami kadagiti amin nga nagkurangan mi ken ka. Kas pamakawam mi kadagiti amin nga nagbasulmet kanyami, o Apo. Mapakawam mi isuda, o Apo. Dagitoy tidawat mi itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Sapul na Biag na met iinyawat na basul tay sinubot na.
Nalpasin ti gimong tayo kakabsat, ngem ti paragserbi iti lubong ket mangrugi. Sapay lakuman ni Hesus Kristo, ibaon na tayo abuyugan ti panagtalek. Tintay panangibingay iti nasantuan asasauna ti lubong nga nangibaunan na kanya tayo. Tapno maibaga tayo, iwaragawag tayo iti nasantuan asasauna. Tapno maitanok ti Apo iti amin a panawen. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. At kantakin ang ragsak